Ketengsi Singhason Fest Disobai pathu aklam along kebi ponji aphan Singhason Jutang Aterang atum pen rat aphan kapachini pon. Non nangkeneji niphai 17 lapen 8 arni Singhason Jutang Aterang kachepatirpi pon along Disobai Youth Club atum cherapdunsi mesen pen kapachun ponji aphan solangdo Karbi arat aphan anta nangkelangdun-etji lapen alir arlon nangkepidunji aphan Singhason Jutang Aterang atum pen pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Lapen jasemet ili Karbi atum ta emethang apindeng sumpat dokok apot nangkelangdunji abangphu bangphi atum aphan sitame emena apindeng sumpat chingthang pensi alir arlon nangkepidunji aphan choningri pon. Pherangke atum karjupon along phan 100 pen phan 50 kachesik tang dolo pusi than nangpachinidun. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. Manja Press Club pen, Manja Press Club abitung nelitum dak Singhason Fest kebi adim mate dak Disobai pathu aklam along nanglitum nangkahumri thekpon nelitum dak lo SKJ lapen Disobai Youth Club ahin pen suri suri akero pi parpiklo. Lalo nelitum neli dak Singhason Karbi Jutang Terang along ta neli arpu dodun lapen Disobai Youth Club along neli finance secretary lo. Nelitum akeduk akesung abangke lapulo. Nelitum akeduk akesung ahin abangke finance ahin. Nelitum penang an akeduk akesung dolo. Sitame methang jutang jubat ingcho nangji paphrang nangji pu pen amatsi nelitum akeduk akesung abang nelitum chebikoklo. Ilitum jutang ahin ko-ansi paphrang nangji ma. Ilitum neli kamatha dam abangke lapulo. Ilitum zonal festival kebi det le ilitum ajutang kachingthurji lapu kali. Ilitum jutang abangke kaike ta ilitum abang bipon ver nangji kali pulote ilitum zonal festival bichot, youth festival bichot pulote ilitum jutang abang amgo ahin abangke ilitum kacheteni abang dojaiji pusi neli matha dam. Lapen isi alam neli nanglitum aphan kepachinidun kangtung labangke lapulo. Non nelitum tarik 10, 17, 8 Matijong, la Matijong achiklo lasi bipon-ikpo lapen nangkelangdun atum aphan an sitame a-Karbi Anglong arat do-an lapen penang an North East angkang pen le vang sitame neli pachini kangtung abang lapulo. Nanglitum dovet, thakvet, vangvet, dovet aphansi neli nangchoningri-iklo. Athe ilitum methang ajutang along apot kangri kangkrang ahin abang chetheklong-ik-edetsi kemeji pu abangsi neli choningri kangtung. Tangte akhai isi alam, Karbi jutang jubat along kedun ke-ongdung ove kimi atum methang pindeng chingthang thesi, kaprek pindeng chingthang pen kedun ke-ong lasi nanglitum ahin pen non la nanglele aphrang nanglitum ahin pen pilo pachini? Nangli laso aputhak neliphan nangkarju abang me-ikpiklo. Ilitum jutang jubat along chelangdunji dunji pulote methang sopinso atum non sitame pindeng sumpot choklim nangji lapen so-arloso atum sitame pindeng sumpot choklim si vang nangji pusi nelitum, neli finance secretary hoi pen sitame chophai-iklo. Jongsi pindeng sumpot choklim pen vang-ik-e pulote nelitum abangke donri along pen masi palut longle. Nelitum non pen masi labangke parnisi pen sitame nelitum committee angbong sitame cherailo. Methang jutang jubat along ke methang pindeng sumpot anlo. Ilitum khei along ke ilitum angthek-iklo. Nangtum la dihin kiri amokha komat asong atum si nangkerap abang kedo? Nelitum non amat dihin amo abangke nelitum aphan madu ta nelitum aphan nerap abang avelang, non nelitum lapu methang methang ahin pensi kisuman ahong klam along abangke nelitum si lapu chik pini sonlo bor-i ponbomlang nelitum. Lapen nelitum neli aphrangsi kachoro kangtung abang lapulo, nelitum alanglitum sar Jiren Teron, alangli SKJS a-president Singhason Karbi Jutang Terang, lapen sar Puron Bey, alangli General Secretary lo, lapen alangli Disobai Youth Club along a-president Francis Milik lapen Harbison Timung, alangli General Secretary, alanglitum ikijapon pen ilitum ta jutang ahin kephrangdun nangji lapen ilitum mumu ta ilitum chitini-nedet nangji pu nangkejapon along alanglitum nangkejapon apot alanglitum aphanta choro-ikpiklo. Lapen ilitum jutang ahin abangke ilitum kaike ta pedolot nangji pu abangsi neli abang matha ta. Non nangpu tangte nangli pu ateng pute mane dihin abangke komre lang. Dihin amo abangke nelitum non amat ke durepik lang. Sitame mo aphi kosonji ne nelitum thangta than thekthedetlo lahin abang. La nangli kipu ateng dihin amo abang dorepik lang pu asin. Dak ke nelitum kachinghon MP constituency anlo, lasi la MP pen kopine lamthe nangkechakdun ason ave ma? Non amat ke alangli MP sir sitame alangli Delhi si do, alangli session do pusi arjulo. Mo aphi alangli ning keme pen kerap doji ne ave ne labang ke nelitum chini ke. Vice President neli ahin pen Manja Press Club alanglitum nangkahumri aphuthak neli suri suri akardom pajir-iklo. Lapen ke nelitum labangso Singhason Fest aphuthak ake first ingdeng, first mane ingdeng isi labangso a-program kebi along nangkacherap nangkachetudun do-an aphan sitame lapen nangkelangdunji arat do-an aphan sitame aphrangsi suri suri akardom pajir-iklo, kardom. Lapen ke nelitum labangso aphuthak ke jutang amo pinak po politically ta damde, all political party dak Singhason along MAC karjaptang, ante MAC karjaptang pen chenglok EM, CM kemantang atum aphan sitame already nelitum dak labangso aphuthak along invite pon. Kachepate ason amung ke nelitum first nelitum akemang abang ke hedi. Ladak ningpi ningso pen kechingki ha koson apiso riso thonpin an. Lake first ala laphansi bisi koi ke nelitum kemang pon. Laso along aphuthak abang ke, laso along aphuthak ke ison sonni la isonvet kebi ke chelonledetji pusi ajat asap jutang amo hedi. Ilitum kengdongdang pen chenglok thong nokbe kekat lapen ke kosonlo bapchili ke-ap lapen ke sensory kachevung lahai setame nelitum laso aphuthak along mane nithom an bikok mati. Lasi laso along aphuthak abang nelitum jok ponthu lapen Karbi Anglong isi birta keme ke lalo he. Singhason kosonlo? Raje kachepate lake atak komhek atum aphan ta do lapen ke open for all abang ke labang ta ako nelitum all Karbi Anglong aphuthak aphan setame nelitum sikdang pon labangso a-fest along. La Singhason Fest along non pining kechengsi lang apotsi laso along komat mane asong atum nangkacherap nangchetudun lapuson do-ik ma? O labangso along ke langdam pulote laso Singhason Fest piningsi kebi chenglang mati. Laso along abang aphuthak ke all political party ta ladak ke nangcherapdunlo lapen song do-an, songgothon do-an setame laso aphuthak along ke nangcherapdunsi ke-onglo lapen. Lasi laso aphuthak la non pini laso angdeng, asai angdeng an ke-unlo, kechunlo. Singhason Fest to kopi akemang pen atum so apa ada ne pini pon apa? Singhason Fest ke mo neli thanlo mati. Hala bisi koi ke la ilitum na ke kepaphi hu bakai bin adim lang bina masi hedi. Lasi la ningpi ningpho, ningpi ningso kechingki pen piso riso thonpin an akemang. Lahai lo hejo. Ilitum ajutang lo hejo. Lasi la pangri pangdon anatthu lo he, lasi laso aphuthak chethan chimum nang lapen non ove kimi atum kethe keding atum setame ansose chinidunpo lapen imek pen ta setame thekdun longpo lapu le hejo. La-anchot lo ke thekthedetlo ke. Kopi asong pensi kepado ponlo laso fest kebi ke? Laso aphuthak abang ke nelitum ke song pu alam e kali, ne ke patirpi pon ke. Patirpi. Lake Singhason Jutang Aterang. Mane SKJA. Lalo he lapen ke in collaboration abang ke lake Disobai Youth Club. Alangtum chelangpetsi laso patirpi pon he. President amen pini ne than nang ma. Than nang. Ala ke ala SKJA along president ke lake Jiren Teron lo he, alangli president lo, lapen ke secretary abang ke Puron Bey. Lapen ke ala Youth Club along abang ke Francis Milik, general secretary abang ke Harbison Timung. Disobai Youth Club. Disobai Youth Club. Tek hai labangso amei along ni ko-an apharman lo? Laso amei along abang ke nithom si pathik lo he. Tarik 10, tarik 11, tarik 8 non mati jong.